Ok, nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb. Hnub no kuv muaj ib qho topic kuv xav coj los tham na. Yog no qhov topic hnub no yog tham txog hluas nkauj, hluas nkauj hluas nraug na. Yog li ntawd, nej sawv daws mloog hauv paus kom ntau lub ntsis, kuv yuav muab qhov clip video no coj rau peb tham ua kev lom zem. Daim video, daim duab no mas kuv muab tom uas Paj Zoo Vaj, Paj Zoo Yaj channel los na. Lawv muab tuaj rau Paj Zoo Yaj kom Paj Zoo Yaj coj los qhauj. Tus pog no tham tham Hmoob ib tug txiv no, es lawv ntshav siab siab lawm, lawv kom tus ntxhais no txhob tham lawv tus txiv ntxiv lawm no, es muab rau Paj Zoo Yaj kom Paj Zoo Yaj pab qhauj. Yog li kuv muab tau los coj los tham xwb. Yog li thov zam txim ntawm nej sawv daws du lug na, Paj Zoo Yaj koj tib si thiab, kuv pab coj los tshaj tauj es kom tom ntej no txhob muaj teeb meem ntxiv lawm na. Yog li ntawd kuv yuav tham tauj nej sawv daws mloog paus kom ntau ntsis na thiaj hnov kuv tham li cas. Qhov no mas lawv tsuas yog qhauj muab daim video no, daim duab no tuaj kom qhauj xwb ces lawv tsis muab luav tsis tuaj hais li os. Ces yog no ces kuv yuav coj los hais no tus ntxhais no mas lawv tsis hais txog nws lub npe xwb na. Ces kuv yuav tsis hais nws lub npe dab tsi li na. Kuv tsuas yog neeg daj dua txais nas muv xwb, pom daim duab no ces kuv lam muab coj los hais xwb na. Ho tus me ntxhais na kuv yuav hais rau koj, hais ncaj qha rau koj ntag na. Kuv tau koj daim duab no los ntawm uas lawv ib tug niam tsev. Lawv ib tug niam tsev mas koj tham lawv tus txiv ces lawv ntshav siab siab lawm no, lawv kom koj txhob tham lawv tus txiv lawm no, es lawv kom koj tsum txhob tham lawv tus txiv lawm no, lawv hais mob lawv lub siab es txawm yog tias koj muaj koj tus txiv los, es lawv tuaj tham koj tus txiv los koj ntshav siab yam no. Mas zoo nkaus li nej twb hais sib tham zaum puav los cas sub no na, kuv hnov hais na, xyov puas yog tsis yog na los xyov kuv hnov tsis tseeb na. Es koj twb hais tias koj yuav tsis tham lawm tab sis mas zoo nkaus li koj pheej tsis tseg thiab koj pheej tham thiab no na. Es yog ntawd lawv thiaj ntshav siab siab, lawv thiaj kom uas Paj Zoo Yaj channel pab hais rau koj, es kom koj txhob tham lawv tus txiv ntxiv lawm no. Ob, me ntxhais, tej tus me ntxhais cob xub zoo nkauj li koj, yus tham lawv tus txiv no yus puas xav li cas na? Nej tham, yog tias koj tham for money xwb mas ua nyaj yuav ok thiab no mas. Qhov no ces luag tes maum dev tsis coj koj tw ces txiv dev yeej tsis thab no ces zaum no ces koj yog maum dev koj coj koj tw na. Koj yog maum dev koj coj koj tw ces txiv dev yuav tsum thab xwb. Ok, qhov no los yeej tsis txhaum thiab na. Yus coj koj tw los yog tias nws tsis thab yus ces yus yeej thab tsis tau nws thiab. Nws los nws yeej ntshaw yus rau, nws yeej ntshaw koj lub me cev ntaj ntsug ntawm koj su rau thiab. Nws yeej ntshaw koj lub me cev ntaj ntsug rau thiab ces kawg yuav ua cas, yus pab tsis tau yus tus kheej thiab los yog me ntxhais yog. Kuv los yeej muaj ntsis tuaj koj tog thiab, kuv los yeej muaj ntsis xav tias tuaj koj tog thiab. Maum dev tsis coj koj tw ces txiv dev yeej tsis thab thiab, tiam sis yog maum dev coj koj tw txiv dev thab thiab ces txiv dev nws yeej liam thiab. Ces yus ces lub sij hawm no dej hlob zoo dov cav ces yuav tau dov cav thiab. Yog lawv xav kom lawv tus poj niam, lawv tus txiv txhob tuaj tham yus ces ceev lawv tus txiv thiab xwb las. Yog lawv tsis ceev lawv tus txiv ces yus yeej tseg tsis tau thiab. Yus lub me cev nkauj xwb no yeej npav yuav siv thiab xwb na. Tus twg ua li Meskas hais price is right, nuj nqis haum ces yus yeej thab thiab xwb, yus tsis thab no yus nyob yus vaj yus tsev thiab na. Nws tuaj thab yus thiab ne, nws hu yus lub le tuaj rau yus thiab ne. Ces nws pom yus lub me cev nkauj xwb zoo nkauj dhau no ces nws tuaj thab yus thiab. Qhov no mas kuv yeej tsis tshua tuaj txiv neej tog heev na. Txiv neej yeej liam thiab, mas tus niam tsev koj muab daim duab no tuaj, yog koj yuav kom tus ntxhais no txhob tham mas koj hais tsis tau na. Thaum txiav cog koj yog koj tus kheej kiag na, kuv hais ncaj qha rau koj thiab na. Yog tias koj tus kheej na, thaum lub sij hawm ntawd na koj tseem mos mos li cov no na, leej twg tus txiv twg tuaj thab koj los koj yeej thab thiab na. Tiam sis nej phaum mas tej zaum yog phaum ib nyuag loj zog me ntsis lawm, ces cov tiam 21 no tseem ib nyuag qub zog lawm na, nyob li nej phaum na. Ces nej yuav tsis tau muaj cov uas xav tham nab kas tam sim no na. Es cov xav tham nab kas, cov tiam 21 no kuv tseem tham mus no na, tsis tau muaj cov them no los ntsim haib li tam sim no. Them no los ntsim no mas xws li tej nyuag duab na, tej nyuag duab tej lawv tso rau YouTube, Facebook, tej kam noj, dag noj dag haus nyob hauv Facebook nyob hauv YouTube, tsis yog dag noj dag haus, nrhiav noj nrhiav haus xwb. Yus yeej dag tsis tau nws na, yog tias nws tsis, nws hav xam tau nws tus kheej zoo na, yus yeej dag tsis tau nws na. Qhov yus dag tau nws no los yog vim yus zoo nkauj na. Yus zoo nkauj yus muaj khoom, yus muaj a vuv txaus na, a vuv no mas yog nej Hmoob Nplog ces nej paub lawm. Yus muaj a vuv txaus lawm na, yus muaj khoom zoo txaus lawm ces, ua, tus twg muaj nyiaj txiag tuaj rau yus ces nws laib thiab xwb los ha. Yog tus twg tsis muaj nyiaj txiag ces nws yeej tsis laib yus thiab na. Yus tus neeg zoo nkauj txaus na, ces yuav kom kuv tuaj txiv neej tog mas kuv tsis tshua tuaj thiab na, kuv yeej yog txiv neej thiab, tiam sis txiv neej txawv txiv neej thiab na. Muaj ib co txiv neej mas nws liam liam tau zog li, nws xav plhws pob tw ntshis thiab ces tus ntxhais twg luag nyuj nyav ces nws xav thab thiab, tsis tas ntawd nws muaj nyiaj txiv neej na. Nws muaj nyiaj ces nws khav theeb, nws muaj nyiaj nplawm ces nplawm ces nplawm xwb las, sib nplawm xwb las. Txog txij yus mag los nws yeej poob nyiaj thiab, yus tseem tau kam nplais nws thiab na, nws yeej mag tib si na. Yus mag los nws yeej mag, yus tseem tau nyiaj thiab, nws poob nyiaj rau yus. Ces kawg yuav ua cas? Tiam no yog tiam 21 lawm, tiam no yog tiam freedom lawm, over 18 xyoo lawm na. Koj tus txiv koj tsis xav pub tuaj tham kuv tuaj tham hluas nkauj ces koj yuav tsum ceev xwb, khi hlua muab hlua khi rau tsev xwb. Yog koj tso nws ua tsi ywj siab ces kuv no muaj khoom txaus los muaj a vuv txaus lawm, tus twg xav tuaj ces kuv yeej qhib loo rau thiab xwb ntag. Rau tiam no khwv yeej nyab nyuab lawm tsis muaj hauj lwm ua na. Mas kuv yeej hais ncaj qha ntawd na. Peb cov txiv neej mas kuv yeej tsis tshua tuaj peb tog heev na, txawm nej yuav tsis nyiam kuv los kav liam. Tiam no yog tiam 21 na, kuv hais lus li no mas tsis yog kuv yuav hais kom, tsis yog kuv hais Meskas mas lawv hais tias encourage na, kuv tsis yog yuav hais kom nej ua li qhov kuv hais na. Kuv tsuas yog hais qhov ncaj ncees xwb na. Yog nej xav kom nej tus txiv los yog tus poj niam tsim txiaj ces nej yuav tsum saib xyuas nws zoo xwb, nej tsis saib xyuas nws ces nej tso nws mus qhov twg los nws mus qab kev qaum kev ywj siab ces nws yeej yuav ua xwb ua neeg no na. Yog koj muaj qhov zoo nkauj zoo nraug lawm ces luag yeej ua na. Koj yeej qhuas tias koj zoo nraug lawm ces luag yeej qhuas tias luag zoo nkauj ib yam koj thiab. Ces luag los yeej yuav tsuj qab kev qaum kev li ib yam koj thiab na. Tsis yog tsis txhob hais tias yog koj thiaj tsuj tau xwb luag tsuj tsis tau no, luag yeej tsuj tau ib yam koj thiab na. Tiam no yog tiam 21 lawm na, freedom ib yam na. Poj niam txiv neej los yeej muaj xis xes phaj ib yam. Es koj txawm muab kuv qhau tuag nthi xwb es koj ne, no twb tsis, yog yuav hais ces twb tsis ncaj ncees lawm. Mas kuv xav kom nej txhob hais cov hom lus no na. Tiam no txhob hais cov lus no lawm. Koj xav kom koj tus txiv neej tus poj niam tsim txiaj ces txhob muab nyiaj rau nws xwb. Txhob muab cia nws khaub hlab me ntsis. Qhov kuv hais no kuv hais, yog koj hais qhov kuv tham no mas kuv tsuas tham qhov tias kom nws tsis txhob lam mus tsuj qab kev tsuj qaum kev xwb. Yog thaum nws muaj nyiaj ntau los ces nws tsuj qab kev qaum kev no na. Kuv tsis yog tham tias ua li kuv ua no ces nws yog qia dub, nws tsis yog qia dub na. Koj xav kom nws ua nws zoo rau koj, nws coj txoj kev ncaj ncees rau koj ces koj txhob muab nyiaj rau nws, txhob yuav khaub ncaws tshiab rau nws hnav heev xwb. Es kom nws txawm zoo los cov khaub ncaws ntawd tsis pab nws, tsis pab nws lub zam, tsis pab nws lub ntsej muag, ces luag lwm tus yuav tsis thab thiab. Yog koj muab khaub ncaws tshiab rau no ces lawv yuav thab plaub na. Lawv yuav thab plaub, lawv muaj thuj lawm, lawv muaj thuj no ces yog ib yam Amelikas ces hais ces yog thuj na. Thuj ces ib yam li lus Nplog ces yog tias yus muaj khab khoom txaus lawm na. Yus muaj khab khoom txaus, khab khoom zoo txaus lawm ces twg xav siv los yeej siv tau thiab na. Yog muaj nyiaj txiag lawm qiv mas tsis tau na. Tab sis mas yog leej twg muaj nyiaj txiag rau yus siab txaus lawm ces yus yeej cia nws siv thiab na. Rau tiam no tiam 21 lawm sawv daws muaj cai ib yam, sawv daws muaj xiv ib yam. Kuv xav tias muaj ib txhia nws yeej tsis nyiam kuv na. Kuv hais no tawm xwb mas lawv yeej cem kuv na. Tiam sis yeej muaj ib txhia nws yeej nyiam thiab. Muaj ib txhia cov neeg liam liam li yus yeej nyiam thiab. Kuv mas kuv tsis yog liam, kuv hais qhov ncaj ncees rau nruab nrab kom haum ob leeg xwb na. Kuv hais qhov kom haum ob leeg, kom fit ob leeg, kom haum ob leeg xwb na. Kuv tsis yog yuav hais dev diam rau ib tog kom muab ib tog qhauv tuag nthi na. Yog yuav hais ntawd ces koj muab qhauv ib tog tuag nthi xwb ces nyob li uas Paj Zoo los kuv yeej thov txim ntawm Paj Zoo thiab, muab kuv tus ntxhais no qhauv tuag nthi xwb, kom txhob tham lawv tus txiv xwb na. Qhov ntawd mas twb tsis yog thiab, yog yuav hais na, koj yuav tsum hais nruab nrab na. Peb yog cov neeg uas nyob nruab nrab ces peb tau hais qhov nruab nrab. Kuv yog neeg nruab nrab na. Qhov kuv tias kuv yog neeg nruab nrab mas vim tias kuv yog ib tug neeg nyob saum huab saum cua na. Kuv nrhiav noj nrhiav haus nyob saum huab saum cua, qhov no yog kuv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus. Tsis tas ntawd kuv txoj kev ncaj ncees, kuv xav ua dab tsi mas kuv ua ncaj ncees rau cov neeg xwb. Rau kuv vim tias kuv nyob saum huab saum cua no ces kuv yuav tsum ncaj ncees xwb, kuv tsuas ua ncaj ncees xwb. Ho yog tias koj tus ntxhais no na, koj yeej dag noj dag haus xwb es koj tsis yuav leej twg li na, dag tau lawv nyiaj no ntau lawm, lawv poob tsheej niag pob nyiaj rau koj lawm na, es lawv muab koj daim duab thiab lawv hais tuaj rau peb lawm no mas, kuv yeej cem koj hnyav no me ntxhais na. Kuv yeej cem koj hnyav os. No mas yog thaum xub thawj xwb ne. Thaum xub thawj xwb ces kuv tsuas hais qhov ncaj ncees rau ob leeg xwb ne. Ces yog lawv tsis ceev lawv tus ces lawv tso dim tuaj rau yus lub vaj ces dim rau yus qhov chaw ces nrau xwb, yus yog nyuj thiab na. Nws tuaj rau yus lub vaj, yus lub chaw sib nrau lawm ces yus nrau xwb ntag. Rau nws tuaj thab yus ntawm yus qhov chaw ne ces kuj nrau xwb. Nrau yog yus swb los kuj kav liam xwb. Qhov no kuv hais na, mas yog ntawd mas kuv yog tus neeg nyob nruab nrab ntawd na. Yog nej yuav xav kom nej tus txiv tsis txiaj ces txhob muab nyiaj rau nws, nws kom nws txhob mus tau deb deb na, kom nws txhob muab nyiaj coj mus liab hluas nkauj. Qhov no coj mus liab hluas nkauj, coj mus thab hluas nkauj. Hluas nkauj nws nyob nws vaj nws tsev na, nws tsis yog tuaj thab koj pem koj vaj koj tsev na, nws nyob nws vaj nws tsev na. Koj tus txiv tuaj thab luag no ces mag xwb las, luag qhib loo rau xwb las. Ces txog txij koj paub ces lig lawm las. Yus yog tus poj niam na yus yeej txhua yam na, yus muaj me nyuam los nws yeej raug them yus, nws yeej raug yuav yus. Nws tsis muaj me nyuam los luag yeej tau nyiaj tib si, luag tseem tau kam nplais thiab. Koj tus txiv tej me khoom cuab yeej cuab tam no ces luag yeej plhws txhua. Cov ntxhais xab maim no, nim no lawv txawj ntau yam na. Koj tso dim tuaj rau lawv ces qhov yuav dim rov qab rau koj ces tsawg los tus me niam tsev. Hais ncaj qha rau koj na, tej zaum koj tseem ob, vim tias nej cov uas laus zog thiab peb cov laus zog na, peb yuav nrog poj niam pw, yuav nrog hluas nkauj pw mas tseem vov pam tib si na. Lawv cov ntxhais no lawv tsis vov pam lawm na, lawv tsis ruam li peb na, es pw hmo ntuj yuav vov pam na. Lawv yuav tsuav ntsuag mas lawv yeej qhib kiag liab qab ploog tej tev tawm rau lug tsis pub muaj ib yam dab tsi na, ces yog koj yeej pom tag tag lawm ne. Koj pom nws tej khoom tag tag tej tus zoo no, koj muab tev tej khoom tag tag zoo nkauj nyob ntawd zoo nkauj li zoo nkauj xwb es tus twg yuav cas dhia dim lawm. Tsis muaj tus dhia dim li na, koj tus me niam tsev, koj hais ncaj qha rau koj na. Yog koj yuav txwv koj tus txiv tiag tiag ces koj yuav tsum khi hlua tiag tiag, txwv tiag tiag xwb. Yog koj tsis txwv, koj yuav txwv tej ntxhais no xwb mas txhob txwv na tus me niam tsev na. Kuv yeej tsis tshua pom zoo koj lo lus koj txwv os. Kuv yeej tsis tshua pom zoo koj qhov koj txwv no na. Yog koj yuav txwv no mas koj yuav tsum mus nram nws niam nws txiv, mus nram nws tsev mus hais ua tib zoo hais rau niam thiab txiv zoo. hais tias kuv tus txiv mas zoo no, kuv tus txiv mas tsis tsim txiaj na, pheej tuaj nrog koj tus ntxhais no tham, mus thov kom koj hais koj tus ntxhais thiab kom txhob tham no ces tam sim lam cia koj rov qab mus tsev, tawm plaws rooj rov qab los tsev xwb ces lawv cov niam cov txiv twb pib cem koj lawm thiab xwb. Luag yeej hais yam kuv hais thiab xwb, luag yeej tias koj tsis pub koj tus txiv tuaj tham peb tus ntxhais ces koj tsum ceev no xwb. Luag yeej hais tej yam kuv hais na. Leej twg tuaj koj tog na. Ntawm luag tus ntxhais mas luag yeej hais rau tias me ntxhais na, koj twb hnov lawm na. Luag lam hais me ntsis xwb tab sis luag txawj npuab pob tw, luag txawj de pob tw thiab. Yog nws thab yus ces thab thiab xwb. Ua no thiab, yog nyiaj txiag luag muab nyiaj txiag rau yus lawm ces thab thiab xwb. Tiam no yog tiam uas nyiaj txiag ua ntej xwb tiam no na. Mas qhov kuv hais ncaj qha mas kuv hais rau qhov no, mas tiam no mas yog li ntawd no, tom qhov kuv tsis tshua tuaj txiv neej tog mas yog vim li ntawd, kuv twb yog txiv neej thiab. Kuv ua no ces kuv rhuav kuv lub qe lawm thiab xwb. Tiam sis kuv yog neeg nyob saum huab saum cua thiab ne, kuv yuav hais qhov kev ncaj ncees rau ob leeg. Yog hais tias txiv dev tsis co tw los maum dev tsis thab ces qhov no ces txiv dev txawm co ko tw mus cas los yog maum dev nyob maum dev tsev na, txiv neej yuav mus, txiv dev yuav mus thab nram maum dev nram maum dev tsev na, ces yog li ces yeej pab tsis tau tej yam na. Pab tsis tau tej yam. Leej twg xav kom yus lub neej zoo ces txhob pais thab xwb. Koj pais thab maum dev nram maum dev lub tsev ces kawg maum dev yuav nrau thiab xwb na. Koj tus theev nyuj no koj coj mus rau tom luag lub tshav nrau lawm ces luag yuav tsum nrau koj li xwb na. Tsis muaj hnub, tsis muaj hnub luag yuav tsis nrau koj, luag tsis muaj ib tug tsiaj twg yuav tsis nrau koj li los. Luag yuav tsum nrau koj li, nrau coos kuaj uas luag nqaij poob ntshav nrog luag sab luag swb koj lawm mas luag thiaj tsum xwb na. Tsis ntawd luag tsis tsum na. Ces no los yeej tib yam na, luag nyob luag vaj luag tsev na, luag tsis tuaj thab koj pem koj vaj koj tsev na. Cov ntxhais no luag zoo nkauj, luag muaj luag ntsej muag, luag tau ntsej muag zoo nkauj. Cov txiv neej yog tus twg tsis kav kev ces txav na, yog tsis txav ces tav yeej ntuag thiab. Luag muaj a vuv zoo, luag muaj a vuv txum, luag muaj a vuv zoo na, es txhob mus cem luag thiab. Yuav mus cem luag no mas nws twb tsis yog lawm, yuav tsum cem yus tus ntawd yus ko taw na. Yog yuav cem no mas yus nkag nav mus yus twb zoo hais rau. Yog coj tau los coj nws mus qhaub lab na, coj nws mus qhaub lab ne muab me ntsis nyiaj pub rau nws siv, ua twb zoo hais zoo rau nws xwb, es kom nws txhob thab ntxiv lawm, hais zaum ib zaum ob zaum peb. Yog nws tsis mloog lus ces pab tsis tau. Rau koj tus txiv los yeej tsis tsum thiab ne. Tsis yog luag nyob luag tsev, koj tus ntxhais no tuaj thab koj tus txiv pem tsev ne. Tej zaum koj tus txiv yeej hu lus les rau luag thiab, luag thiaj tuaj mus ntsib koj tus txiv thiab tej zaum na. Kuj muaj tej zaum thiab. Tab sis mas xuam ntau koj tus txiv yeej hu lus les rau luag xwb ne. Ua rau luag noj tsis qab nyob tsis zoo thiab, luag kuj nco koj tus txiv thiab lauj. Vim luag txoj kev hlub luag muab rau koj tus txiv lawm ne, ces luag kuj ntshaw thiab. Luag kuj ntshaw ib yam koj ntshaw thiab. Tej yam koj muaj koj tus txiv muaj ntawd luag yeej ntshaw ib yam koj ntshaw thiab. Cas luag tsis ntshaw, poj niam ua poj niam thiab txiv neej ces yeej ntshaw ib yam. Mas yog ntawd mas kuv yuav tsis tuaj leej twg tog heev na. Kuv yuav hais nruab nrab os, tus ntxhais no los kuv yeej tsis tuaj nws tog thiab. Tsis tuaj yog yus mus tham, koj yog uas tus me ntxhais na, koj mus tham lawv tus poj niam, tus txiv na, koj mus tham lawv tej txiv. Hnub twg lawv los yuav koj na, koj mus txeeb yeej na, tua yam tias koj txeeb yeej na. Lwm hnub nws mus tham lwm tus, nws yeej tso koj tseg tib yam. Nws muaj lub siab tso nws tus tseg lawm ces nws yeej tso uas koj tseg tib yam, nws mus rau tus tshiab thiab. Mas kuv hais ncaj qha rau nej cov ntxhais thiab, cov txiv neej cov zoo nraug na, cov zoo nraug ntawd mas lawv plhws pob tw ntshis xwb, lawv lub kab pos mas nyiaj puv nto xwb, puv ntoob xwb na. Ces tsawg tus me hluas nkauj ces lawv yeej tua tas rau lug, lawv rho nyiaj nplawm xwb na. Ces hluas nkauj yeej kawg tuag rau lawv tes xwb. Ces koj cia lawv mus ntau ces koj lub neej yuav puas na. Ua no na, ces cov txiv neej zoo no mas kuv mas hais dej hlob zoo hais txog rov qab los hais tas los hais thiab mas hais qhov dej hlob zoo dov cav xwb mas. Zoo dov ces kav tsij dov xwb, yog dhau no ces tsis tau dov lawm no xwb. Tus txiv neej twg los thiab tus poj niam twg los kuv yeej hais cov li yam ntawd na. Yog nws xav ua neeg zoo ces nyob twj pem tsev txhob tuaj tuaj, txhob tuaj tawm rooj, txhob tsuj qab kiag qaum kev. Qhov no yog qhov namba ib os. Kuv hais rau cov neeg ncaj ncees xwb na. Ho yog tias koj yuav tsuj qab kiag qaum kev xwb ces kawg tuag xwb, koj tsuj ces yeej mas meej tu taw xwb, mas pom kaus ntsaj xwb xwb. Cov neeg twg pheej tsuj qab kiag qaum kev na, Mas yog no mas koj tus ntxhais ntawm koj los yeej tib yam na me ntxhais na. Lawv pom xwb muab koj daim duab tuaj lawm ces peb yeej tau tham koj me ntsis thiab. Yus txhob xav tias yus zoo zoo nkauj na. Ib chim lwm hnub lawv muaj cov neeg zoo zoo nraug los lawv yuav tuaj ua phem rau yus thiab. Lawv muaj cov neeg zoo nkauj los lawv yuav tuaj ua phem rau yus tus txiv thiab. Tus txiv yus mus txeeb tau ntawd na, yus pab txeeb tau lawv ntawm uas lawv lub xub ntiag los ua yus tus nyob ntawm yus lub xub ntiag na. Los lwm hnub lawv muaj lawv ib tug zoo nkauj yuav tuaj txeeb, zoo nkauj tshaj yus na, tuaj txeeb ntawm yus mus thiab no. Xab mais no kev npam nyob qis qis tag zog lawm na xab mais no. Koj txhob xav tias koj zoo siab koj txeeb yeej lawv tus txiv lawm. Koj yeej txeeb yeej zaum no koj txeeb yeej no, tab sis mas tsam puas muaj lwm zaus koj txeeb tau koj txeeb yeej rov qab los na. Luag coj koj coj los txog ib ntus ces luag noj dhuav tsw quav noj txaus tsw pos ne, li luag tej laus hais ne. Luag dhuav koj lawm, luag kuj xav mus noj pluas mov tshiab thiab. Rau yus pluas niag mov ces pluas qub xwb ne, nws tsis yog pluas tshiab lawm ne. Nyob tam sim no mas nej pluas mov mas pluas tshiab os tam sim no na. Ces luag pluas luag tus me niam mov ab pem tsev los tus me niam tsev pem tsev luag pluas mov qub lawm ne. Mov nplaum mov txua mov dab tsi mov kuam los xij peem luag noj noj ces luag dhuav lawm. Ces luag xav tuaj koj noj koj pluas, koj ua tsawg pluas rau luag noj los yeej qab tas rau luag li na. Mov nplaum mov txua mov dab tsi los xij peem na koj pluas yeej pluas qab na. Luag tuaj noj koj pluas tas ces luag mus txog vaj txog tsev ces luag quas qab quas tsau los as. Peb yog txiv neej mas liam mus ntawd. Noj mov kuam xwb los cov qhuas qab tshaj plaws li. Los txog kom yus tus me poj niam ua rau yus noj, ua cas me koj niam koj pluas mov kuam no tsis qab li, koj pluas zaub mov no tsis qab li, ua li tus hluas nkauj nrad ua rau kuv noj mas. Poj niam ua tib si raws nraim li qhov tus hluas nkauj ua rau yus noj los tsis qab li thiab. Tsis kuv tuaj rov qab noj, tus txiv rov qab tuaj noj thiab. Tuaj noj koj ua mas cas yuav qab luaj li. Pluas niag mov noj cuav zos no yeej qab os. Nqaij ib yam nqaij, mov kuam ib yam mov kuam los pluas niag mov cuav zos no yeej qab dua na. Ces thaum ntawd ces koj tus txiv mus thiab mus thiab mus ces xyoo no ntag na, ces muaj teeb meem no ntag na. Yog koj xav kom koj tus txiv nyob ua tsev zoo ces txhob yuav tshiab tshiab rau nws hnav, txhob muab nyiaj rau nws siv xwb, khoo li yus khoo tau. Yog yus tsis khoo yus tso nws ua tsis ua ywj siab ces nws mus los nws tsis los li, nws plam los yog nws tsis los li. Hais tag nrho qhov no mas rau nej cov poj niam tag nrho, tsis hais tus hluas nkauj no los xij peem, lawv tus niam tsev pem los xij peem na. Nej yog poj niam ib yam lawm ces txog thaum kawg ces yuav mus tib kis li os. Ces yog li ces yuav tau saib xyuas ntawm kwj tsev zoo zoo, saib xyuas yus tus txiv kom zoo zoo. Ces qhov no ces ntawm koj tus me ntxhais ntawm koj na, lawv hais li ntawd tuaj rau yus ces yus yuav cas ua li os no xwb, kawg no xwb. Ua li os, yog nej xav kom nej tus txiv tsim txiaj ces khoo nws kom zoo na. Muab nws khi cia ntawm pob ntoo, khi cia hauv tsev, txhob tso tuaj. Tso tuaj ces peb yeej muaj khoom zoo las. Tej khoom ntawm xub ntiag mas su vwb vos xwb las, su vwb vooj xwb. Nej tus txiv dim tuaj ces kawg nws yeej tsis dim rov qab li xwb no. Ces yus tsuas hais rau qhov ncaj ncees xwb, nws tso tuaj ces yus thab xwb, cas nyiaj txiag rau yus. Yog tus twg tuaj tsis muab nyiaj txiag rau yus no txhob thab thiab. Xiam nej lub me cev nkauj xwb zoo nkauj dawb dawb muab rau dawb dawb tsis ua txhoj ntawd na. Qhov ib qhov ntawd, qhov ob tuaj los muaj me nyuam tuaj thaum ntawd ces yus los poob ntsej muag puas yam puas tsav na. Nyiaj txiag los tsis tau siv lauj, tseem poob qhov uas muaj me nyuam thiab. Nej cov poj niam mas xiam ntau qhov na. Nyiaj txiag ces thaum lawv ua li no ces thaum xub tog tshiab no ces nej li yuav kam rau lawv ua thiab lawv ua dawb ne, ua yuav nyiaj na. Dhau no tos ces nej pheej cia lawv ua dawb no xwb na. Qhov no yog qhov tsis zoo. Nej tus yog ua tau mas ua li niam ntiav thaj xwb. Tau nyiaj ces ua xwb, tsis tau nyiaj ces tsis ua xwb no. Kom nws muab nyiaj los yog muab txog yus qhov ces mam ua xwb, muab tsis txog yus qhov ces txhob pub rau ua xwb. Hnov kuv cov video no yuav tsum kawm na. Tsis txhob lam cia rau lawv ua dawb dawb, peb yog txiv neej siab phem phem na. Lawv muab koj ua dawb dawb ces luag tau puas yam puas tsav li na, koj tseem muaj me nyuam thiab, koj tseem poob ntsej muag thiab. Luag ua tas ces lawv muab coj mus, muaj luag niam loj lawm ne, ces luag muab koj coj mus rhuav rau teb rau chaw. Nco ntsoov tias txhob pub lawv muab yus thaij hu na. Yog hnov kuv daim video no lawm nco ntsoov os. Txiv ntxawm qhia rau nej, txhob pub lawv muab yus thaij hu na. Thaij ntxi ntsej muag tej dab tsi, thaij khaub ncaws nyob ntawd rau nrog khaub ncaws mas ok mas nws thaij tau los. Yog liab qab ploog ces txhob thaij na. Txawm nws yuav hais lus nkag zws caug ntsaum nkag los txhob pub thaij li na. Muaj ib hnub twg ces koj cia nws thaij hu ces nws yuav muab daim duab tso rau teb chaws pom xwb ces koj yuav tau nkag rov mus nrog nws sib cia li cas thiab. Koj nkag mus nrog nws sib cia li cas ces nws yuav muab koj rov qab ua dua thiab. Es koj lub cev twb mag nws ua txaus thaum ub, tam sim no los nws ua dawb los koj tseem nkag rov mus nrog nws ua dawb thiab no. Cov txiv neej siab phem no mas ua dawb tas los nws tias ua zaum no xwb kuv tsis ua lawm, cog lus rau koj, lwm zaus los nws yuav rov qab ua thiab. Es koj yuav raug nws tus txim dab tsi txog, ua raug kom txog hnub twg na? Yus twb mag nws rau txim txaus na, lus Meskas lawv punishment na, yus twb mag nws rau txim txaus thaum yus tseem hluas nkauj haib ntawd na. Tej zaum yus twb pub rau nws ua dawb tag lawm na. Es lam caj ntawd los nws yuav ua cas nws tseem ua tau thiab no. Mas nej cov poj niam mas yuav tsum nco ntsoov tias yuav tsum ntse me ntsis thiab na. Kuv tsis yog qhia tias kom nej cov poj niam ntse kom cov txiv neej ntxub kuv. Kuv tsis yog hais li ntawd, kuv tsuas yog hais qhov ncaj ncees xwb. Yog nej cov poj niam nej ncaj ncees ces peb cov txiv neej yeej tsis tshua tau lwb thiab no. Ces sawv daws lub neej yuav zoo, yuav ncaj ncees rau sawv daws tus nyob tom tsev no. Nej los yeej muaj txiv nyob tom tsev ces yuav ncaj ncees rau nej tus txiv. Ho peb los yeej muaj poj niam, ces kev ncaj ncees yuav zoo rau peb tus poj niam thiab. Ces peb yuav tsis ua phem rau nej, ces nej yuav tsis ua tau phem rau nej tus txiv thiab no. Ces yuav zoo tag nrho rau sawv daws tib si no. Yog sawv daws txawj ntse ib yam os. Es koj txhob siab phem kuv txhob siab phem. Yog koj siab zoo ces kuv siab zoo thiab no na. Mas kuv paub tias qhov no yog ib qho kev kawm rau peb sawv daws na. Kuv muab koj daim duab no coj los tso hauv no mas kuv tso ua kev kawm rau peb sawv daws, kawm rau koj, kawm rau peb cov laus no. Peb cov laus no los yeej tsis paub li. Yog thaum tau nej tus me ntxhais mos ab li nej tuaj thab plaub lawm ces peb hlub nej dhau li. Ces thaum xub thawj mas yuav mus rau qhov tias nej yog zoo tus me mos ab xwb, tsis hais txog peb tej ntxhais li, tsis hais peb tej ntxhais peb tej xeeb ntxwv li, yog tus me mos ab, tus me niam mos ab no. Ces yog niam mos ab tuaj thab ces ib chim ces nyiaj txiag yeej poob los ze los xwb. Ces thaum ntawd ces niam mos ab yeej sab thiab, yus los yeej sab thiab. Nws qhov ntawd nws tsis zoo nkauj, ces yuav mob siab rau tus tom tsev. Ces txog thaum kawg ces neej yuav puas tag. Ces txog thaum kawg ces mag nej dag thiab lauj. Ces plam puas yam puas tsav. Mas qhov no mas tau txhob siab dag na. Kuv mas kuv yog tus neeg nyob saum huab saum cua no, kuv tuaj mas kuv tuaj hais qhov zoo xwb os. Yog tus twg dag, yog lwm hnub yog koj dag tau txiv neej nyiaj ntau ntau, lawv muab koj daim duab tuaj peb tseem rov qab yog koj thiab ces peb cem sab me ntxhais. Kuv txiv ntxawm, txiv ntxawm yuav cem sab na. Txiv ntxawm yuav hais ntau yam lus, tej yam lus koj tsis tau hnov dua los ntshe yuav hais li. Tej yam lus koj xav xav hnov los koj yuav tau hnov, ho tej yam koj tsis xav hnov los koj yuav tau hnov. Cov lus ntawd yog lus phem xwb. Mas nej cov ntxhais mas yuav tsum tsim txiaj. Nyob li tam sim no mas kuv yeej tsis hais tias, kuv yeej tsis hais tias yog tim koj. Lawv txawm muab koj daim duab tuaj los kuv yeej tsis hais tias tim koj. Leej twg tuaj thab plaub ces kawg nyiaj txiag ua ntej xwb. Tus twg muab nyiaj txiag rau yus ces nws siv nws los kav liam. Nco ntsoov tias txhob pub nws ua dawb os. Nej cov poj niam mas siab zoo no, cia nws ua dawb ib zaug xwb ces nws pheej ya ntawm tod ces twb tsis ua dawb na, ua nyiaj txiag xwb na. Lawv muab nyiaj txiag nplawm ib zaug siab siab rau nej ces lam caj ntawm tod ces nws pheej cia lawv ua lawm. Qhov no mas tsis tshua zoo nkauj rau nej tog. Tiam sis yuav tsum, yus muaj siab muaj ntsws thiab, yus tsis ruam thiab, ntse li nej thiab. Yuav tsum xyaum ua qhov ntsoov, xyaum ntse thiab txhob ruam rau lawv. Lawv txawj ntxias yus los yus yuav tsum poob kas yus tus kheej kom zoo li zoo tau thiab. Yog nyiaj txiag sib npaug zos ces thaum yus paub tias yus khiav tsis dim nws li na ces kawg cia rau thiab. Yus paub tias yus yuav ua nyob vib tsis tau nws na, li vib tsis tau nws, ces cia nws ua nws thiab, tab sis mas nyiag txiag ua ntej na. Tus twg tsis muaj nyiag txiag ua ntej ces txhob vam no xwb na. Mas kuv tsuas hais me me li no rau koj xwb. Kuv yuav tsis tuaj tus txiv neej, tus niam tsev tog, tus niam tsev muab koj daim duab no tuaj na, kuv yuav tsis tshua tuaj nws tog heev. Vim hais tias no yog nkauj tso tshav nrog tso nraug tso nra, lub niag nra no yog lub niag nra nrhiav noj nrhiav haus, muaj zaub ntau ntau ces tus neeg twg yog tuaj poob rau yus lub tshav noj tshav haus ces kawg yuav tau nrhiav noj nrhiav haus thiab. Lawv yuav kom lawv yuav txwv tau ces txhob pub tuaj rau lub nra zaub ntawd. Tus twg tuaj poob rau hauv lub nra zaub hauv ces kawg yeej yuav tau noj, yuav tau haus, yuav tau sib nrauj li ntag no na. Mas yog ntawd mas yog yus tus me niam tsev koj los yeej hais ncaj qha na, yeej pab tsis tau koj thiab vim hais tias qhov ntxov tshaj plaws ces tam sim no koj yus tus txiv tsis tau qaug quav rau hluas nkauj, ces koj tsij khoo yus tus txiv kom zoo li zoo tau. No lawv yog cov ntxhais, lawv yog lawv kev noj kev haus yog qhov no xwb ne. Yuav ua cas koj yuav kom lawv tsum tau cas na? Lawv koj txawm hais rau lawv tsum tias kuv tsum mas, kuv tsis ua, tab sis mas koj hais koj tus txiv os, tab sis muaj qhov tab sis mas na. Koj tau hais koj tus txiv, koj tsis hais koj tus txiv ces tuaj ces peb ib thab thiab. Yeej yog li lawv hais thiab. Ces koj coj mus, koj mus ob hnub koj hais rau koj muab nws cem txaus, nws koj muab nws khoo txaus, nws tias ua li los mas me koj niam me hav neb hais, nws zoo siab lawm. Nws hais kom koj zoo siab xwb. Ob peb hnub hluas nkauj, nws pom hluas nkauj qhov twg ces, yog nws tus me ko tw twb yuav rov qab co co dua thiab xwb las. Nws rov qab mus thab plaub dua thiab xwb no ces rov qab mus kiv qub. Mas yog ntawd mas yeej nyuaj, qhov twg los yeej nyuaj tag. Koj tus niam tsev los yeej nyuaj rau koj tog me ntsis, qhov cov ntxhais no los yeej nyuaj rau lawv tog me ntsis vim koj tus tuaj thab lawm ne, koj tus tsis tuaj thab lawm ces lawv yeej tsis thab thiab na. Mas yog no mas kuv hais ncaj qha, kuv hais rau qhov nruab nrab xwb. Ces txawm tsis tau ib lo lus tseem ceeb rau koj los yog tus qhov loj tshaj plaws yog hav xav yus tus kom zoo, hlub hlub yus tus kom zoo, tsis txhob mus xyaum xyaum ua vov pas na. Peb Hmoob thaj peb vov pas nkaus xwb no mas tsis tau. Nej yuav pw ua ke tsis hais vov pas li lawm, hle liab qab ploog ntag. Hle liab qab ploog txiv tob ntoo pawg pes lug tej ntawd xwb pawg tsis khev li hos. Yuav tsum zuaj nws kom txaus, nws yuav tsum zuaj nws kom txaus ib yam cov hluas nkauj no. Cov hluas nkauj no tsis txog txij uas koj tus txiv tso tsis tau tseg, sis tej zaum lawv muaj lub maib zoo na. Lawv cia koj tus txiv ua ywj siab na, luag hle liab qab ploog na, pom puas yam puas tsav rau luag nyob ntawd na. Npaum li no ces koj tus txiv ces tso koj tseg xwb, yus lub niag phem lawm ne. Yus lub ces muaj me tub me nyuam ces noj noj ces nrwg tag ne, plab txaij tag ne, pob tw pluav tag tsis zoo nkauj ne. Ces luag pom cov no ces haib li haib nruj li nruj, qhov txhia qhov chaw nruj tas li as, ces luag kuj vwm dhau lawm as. Txawm li cas los xij, yuav tsum hlub hlub yus tus, ua li yus ua tau. Yog cas pes nrwg dim mus los kawg yeej pab tsis tau, cov txiv muab yog txiv neej mas yeej liam liam ntawd. Txawm koj yuav ua kom zoo rau nws li 100 percent los ntshe nws yuav ua ntawd xab meem no muab yog txiv neej, nws yeej liam liam li ib co txiv neej, nws ua hluas nraug cov kuaj laus li na. Ces koj lub neej koj xav kom zoo npaum li cas los yeej zoo tsis tau li muab yog txiv neej. Ho muab yog txiv neej mas koj hais tham mab ndas xwb, yuav lawm thiab. Kwv tij neej tsa niam thiab txiv, kwv tij neej tsa sawv daws hais ces nws yuav lawm thiab. Thaum xub thawj txog ib nrab neej dhau los tod ces nws yuav kais los ua, nws xyaum los ua tus neeg zoo ces nws tsis ua neeg phem lawm ces koj yuav tau lub neej zoo thiab. Tab sis mas thaum hluas, xuas ntau mas thaum hluas na, thaum hluas mas tsis hais leej twg os, yuav tau xyaum txwv yus tus me txiv kom zoo, txwv yus tus me poj niam kom zoo, mus rau txoj kev zoo, txhob pub mus ua rau hauv dig, xyaum li xyaum tau, ua li ua tau, hlub li hlub tau ntag na. Ok, ces kuv cov lus kuv tsuas hais los rau tus me ntxhais no los tib yam, tus me txiv tsev tod los kuv yeej hais tib yam, tus niam tsev tod los kuv yeej hais tib yam na. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Txawm uncle cem cem, txiv ntxawm cem cem los txiv ntxawm xav kom nej ua rau qhov zoo xwb, txhob ua rau qhov phem. Txhob mus xyaum ua rau qhov mus dag noj dag haus no me ntxhais na. Ua rau qhov mus dag noj dag haus yog txhaum los txog kev cai loj. Koj pab dag luag ib tug poob nyiaj ntau ntau rau koj, koj tsis yuav ua luag na. Es yog nyob li tam sim no koj tham tus poj tus niam tsev no tus txiv na, nyob li tam sim no na, koj tham na, lwm hnub lawv poob nyiaj ntau ntau rau koj ces lawv muab koj lub npe tuaj rau peb ces peb yuav cem koj no me ntxhais na. Ok, ces li ntawd na, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.